Isi kulkas gerak sendiri. Gue buka kulkas. Ikan di dalam kotak ini kayak masih hidup. Gue kira kerasukan. Ternyata kotak penyimpanan ini punya ventilasi khusus yang bikin makanan tetap segar kayak baru ditangkap. Sayur juga nggak layu. Tomat nggak jadi zombie. Kotak ini kayak jimat anti busuk. Mungkin arwah dapur lama yang desain. Daripada makanan kamu jadi korban, mending simpan pakai kotak kit-kit ini. Link pemburu hantu makanan gua taruh di bawah.